Эһиил Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларын көрсө былааннаах үлэ барар. Күрэхтэһиини үрдүк таһымҥа ыытаары анал дирекция тэриллэн үлэни-хамнаһы сүрүннүүр. Бу күннэргэ улууска Азия оҕолорун тэрийиигэ үлэлээбит хамаанда кэлэн сүбэ-ама биэрэн барда. Ытык Күөллээх Кэнчээри уһуйаан сүүс ыалдьыты көрсөргө бэлэмнэнэр. Ас астыыр, аһатар сирдэрин номнуо торумнаан олороллор. Маннык улуус киинигэр ону сэргэ Дьохсоҕон Октябрьскай нэһилиэктэринэн уопсайа 33 эбийиэк 4412 ыалдьыты спортсмены хоннорор аһатар условияны тэрийиэхтээх. Уопсайа биһиги хүрбэ тэрилтэбит бу манна кыттыгастаах. Онтон уоһэттэтэ оскуолалар, детсадтар, эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ. Күһүн биһиэхэ элбэх үлэ күүтэр. Ол курдук душ, навес объемнарбытын биэрбиппит, пиломатериал өттүн. Ону туол өттүтүгэр биһиги үлэһиттэрбит күүскэ ылсаннар үлэлиэхтээхтэр. Оннуттан бу объектарга барытыгар косметическай уонна текущий ремоннар ыытыллыахтаахтар. Дьону түһэрэр сирдэр санитарнай нуорманы булгуччу тутуһуохтаахтар. Маны сэргэ спортсмен аһыгар-үөлүгэр ураты болҕомто ууруллуохтааҕын анал хамыыһыйа чилиэттэрэ бэлиэтииллэр. Кинилэр аһылларыгар специальный ирдэбиллээхтэр. Ол иһин по специальному меню аһыыр дьоннор буоллахтара дии. Кинилэр астара буолан специальный буолар уонна качественнай, высокобелковай уонна буоллаана калорийнаһа игин элбэх. Ол иһин астыыр условиялара үчүгэй буолуохтаах. Уоттара, оборудованиелара, иһиттэрэ-хомуостара барыта бэлэм буолуохтаах. Элбэх киһиэхэ элбэх калориялаах ас астыыларыгар. Размещение өттүгэр билиҥҥи күнүнэн 1100 раскладушка кэлэн турар. Амма улууһуттан, Олоҥхо ыһыаҕар туттуллубуттан өссө төгүл бу бу күннэргэ өссө 900 раскладушка кэлиэхтээх диэн. Питание тугар билиҥҥи көрдөхпүтүнэ иһит, хомуос өттүгэр бу ситэри атыылаһыы көрүллүөн наада эбит диэн сыаналаатыбыт уонна технологическай оборудованиеҕа бу улуус бюджетиттэн харчы көрүллүбүт, ол кэлиэхтээх. Аны улуйа туруутугар манна күрэхтэһии чугаһаатын истээн аайы комиссиялар өссө кэлэннэр бигэргэтиэхтэрэ уонна көмөлөһүөхтэрэ. Оонньууларга диэри сылы кыайбат кэм хаалла. Улууска үйэ чиэппэрин устата ыытылла илик спорт улахан бырааһынньыгын бары бүттүүн түмсэн саба түһэн үрдүк таһымҥа ыытарга сорук турар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.